Mokoilum outpost keparlo Lumujem arong amekar Karlitang Louis Chinthong aphan kedamtang ajo pangthekthekthe atum apran armut kangdet. Birta keripdun long ateng pulote kithilot abang amen Karlitang Louis Chinthong, arta ningkan 40 asarbura amen Karlitang Orivel Chinthong puta birta longpon. Lapen kithilot abang Karlitang Louis Chinthong kedamtang arni, arni kangsam malom Mokoilum an kepaleji aphan ahem pen nangbarjuilo, bonta ajo anta hem cheleledet. Lapen thu puthot adap porphai 9 apor malom Komalongjong pen inut abangphu Mohon Singh Kathar sai keklem kedamji aphan kedambom ahutsi Karlitang Louis Chinthong kithitang abang arpum thekpon longlo. Kithilot Louis Chinthong ahem arit apiso asomar bang kethom che-o kang nangtoklo. Lapen kithilot abang arpum postmortem keponji aphan Jirikindeng Police atum cheparidengponlo. Lapen birta ketokbom apor ahut anke Karlitang Louis Chinthong aphan komat atumsi kepathi ma non amat pangthekpon longlelang. Lasi neli pada school damlo, amat dak school hem lelo, amat ke class 20 jilo pulo pen apor ahut, amat dak Komalong pen la onghai abang nangtheklonglo, amatsi 9:47 neliphan nangthanlo. Lason lason amonit, komatlo ne amonit netum ta chinine, anke arlengji ma, mate akaprek akhei ma chininedet, amatsi harong monit aphan phone call ra, pevangtha, tanglang rapet si nangphere meme o, lapu le he. Amatsi neli ta rong asar abangke Diphu damjui, la pini office akam do, amatsi Diphu damjui. Si rong asor aphan hanglo, ma latum ta nanglanglo, amat ke amonit abangke itum rong asor amonitlo. Amen than-ikji ma? Amen abangke kithilot abangke Louis Chinthong pu ja. Ahem asor amen ke? Ahem asor amen abangke Phulmali Rongpipi. Alanglitum asomar bang ko-an bang dolo? Asomar bang pho do sir. Pinso banghini dolo, arloso bangkethom dolo. Kan. Komatsi apathi ma, koson pen ma nelitum investigation kori bomlo, monongpisi investigation, under investigation lasi monongpisi ajat sita si monongpo ke putek thela. Non ma nanglitum labangso dead body nat ansi ponpo sir? Nelitum lake postmortem kori nangkok pusi, nelitum lasi thana ponpo, thana pensi ako pini apor ta ledetlo, penapsi Diphu Medical College along postmortem aphan pathai. Sir, nanglitum pine lapu hande meme lason do ma labangso kepathi? Pine kopi pensi kethi ma, hele pen ma, nopak pen ma laso aphuthak nanglitum? Labangke PM alongsi, PM ta si chini. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.